Ban denunsiá homofobia i krea un Kòrsou mas inkluso i nos a sintá awe ku Foko. Foko ta pará pa Fundashon Orguyo Kòrsou i huntu ku nos nos tin Marlon Reina i Nelly Rosa ku ta direktiva, miembronan di direktiva di Foko ku ta bai konta nos kiko nan ta hasiendo pa e parti di homofobia riba nos isla en partikular. Bon tardi i bon bini serka nos. Danki. Danki. E ta un tema dificil y e no ta papia facil over di dje, no, homofobia. Bon, pa cuminsa, tin bia tin cu pensa tambe kico ta homofobia. Eynan caba e cos ta cuminsa. Pasobra den un sociedad tin hende tin un idea cu un hende homber ta asina aki, anto un muher ta asina aya. Anto tur kos ku ta un tiki otro ta wòrdu kondená, ta wòrdu menospresiá i ta wòrdu ta wòrdu tin bia diskriminá i sanshoná, bo ta haña kastigu p'e. Den e kaso aki nos ta papia over di homofobia ku tin di aber ku bo bo atrashon, orientashon seksual, pero e ta konta tambe pa esta kabei òf manera di bisti. Ke men di nos por bisa ku nos ta un sosiedat ku tin hopi tiki espasio pa ta otro, ke men pa ta bo mes. Anto homofobia ta e momento ku ora un hende ku ta homoseksual òf biseksual òf transgender, ke men di si ta un hòmber ku gusta hòmber òf un muhé ku gusta muhé òf un hende ku gusta tur dos òf un hende ku ta sinti ku el a nase den kurpa robes, ora e hende ei ta su mes kon su sosiedat rondó di dje, na kas, na skol, na trabou, den bario, riba kaya, ta laga e sinti ku nan no ta tum'é, ku nan no ta asept'é. Anto esei ta homofobia. E idea ku ora bo ta bo mes i nan rondó di bo ta no ta di akuerdo ku esei, anto nan ke kastigá bo pa esei. Bo ta kere ku ta pasobra e hende tin miedu ku òf e no ta sigur di su mes ku e ta bai husga un hende ku tin un orientashon seksual ku segun nan no ta normal? Mi ta kere ku no ta solamente miedu, pero tambe kon ku nan no sa òf ku nan ta wòrdu kondishoná pa pensa ku tur kos ku ta no ta kai bou di e norma ku nos konosé, esun di e hetero, ku esei ta algu straño. Mi ta kere esei ta gewoon algu ku nan no por pensa ku algu otro tambe por ta bon. Mi ta kere gewoon e falta di konosementu ei ta sòru ku hende tin ta aktua homofobis. Pero tambe iglesia tin un ròl hopi grandi òf ta influensiá homofobia tambe den nos sosiedat. Beibel ta bisa ku homoseksualidat ta un piká, anto hopi hende ta kere van si dos hende di mesun sekso tin un relashon seksual ku esei ta algu ku Dios ta kondená. Ta kere esei ta, anto bo tin miedu tambe ku hopi hende tin bia no ta durf di wak nan mes, anto si por ta nan tambe tin un atrakshon seksual pa hende di mesun sekso, anto ku nan no ta durf di atmití esei, anto p'esei tambe ku nan por akta homofobis. Homofobis, si. E kon kon grandi e situashon ki ta na Kòrsou? Bon, e ta difísil pa bisa pasobra no tin sifra natural. Por ehèmpel. Ora tin violencia den cas di mayor contra nan yunan por ehempel, mi tin sigur cu e polisnan no ta bisa an e motibu tabata esey. Kimendi no tin cifra masha. Loke nos loke foco tin ta nos tin un consuler, un consuler cu nos ta parti hunto cu Cura Plus. Anto nos consuler tabata parti di nos proyecto. Anto vooral den e temporada di covid nos a bis'e tuma tempo anto wak. Ki bo ta tende? E counselor ta un hende ku hende ku tin problema ku nan seksualidat, nan por aserk'é pa duna guia, pa sosten. Anto e counselor a bisa ta duna nos e siñalnan ke tin. Komo por ehèmpel, un kantidat no ta si bin si bin binti hende serka dje por ehèmpel, bo bisa oke den tantu lugar tin binti hende, pero ku a bin ku a bin por a bin binti hende por tin shen na kas ku no a bin serka dje. Komo di. No tin un bista general di e problema, pero nos sa ku e problema t'ei. Anto nos ta suponé ku di tur hende ku tin problema, un parti chikitu ta bini serka dje. Pero nan ta bini konstantemente si. Tur ora tin hendenan, tin hopi kasonan por ehèmpel di den kas, di mayornan ku ta reakshoná violento kontra nan yunan ku nan ripará. Tin bia e ta sospechá sin sa mes ku. ku nan ta homoseksual òf lesbiana tin violensia di mayor kontra nan yunan por ehèmpel. Hopi tentamentu na skol ku nan ta yama bullying. Problema grandi. Problema grandi. Ke men di nos no tin sifra pero e señalnan ei ta bisa nos ku e problema ta ei ke ta grandi. Anto Kòrsou ta un un sosiedat hopi dòbel tin biaha no pasobra e ta un sosiedat ku ta e ta hopi liber tin biaha ku seksualidat di karnaval, muzik e ta hopi seksual di un banda pero tòg di otro banda ora bo papia hopi kos si no por ke men di nos ta insuiné di e manera pero papia dje no por ke men di ora ei nos hóbennan ku ta lantando awor aki ta lanta den un sosiedat riba kaya hopi liber. I dor di internet nan ta haña hopi kos, hopi hopi influensia pa nan ta nan mes, anto e ta choka e ta choka bastante ku sosiedat. Tempu ku ami tabata yòn por ehèmpel, ku ta den añanan ochenta, nobenta, e e tabata hopi otro. Nos e tempu ei ami ta kere ku hopi hopi hende ku ta homoseksual nan mes tambe ta tin bèrgwensa, nan tambe ta kore skonde e e dia di ta algu di bèrgwensa skonde p'e tabata biba bastante. Awor ke si ta kambiando, danki Dios. Anto pero. E ora ei si bo ta yama tantu kos kontra tambe. Mi ta kere e den nos ta awor aki. Segun mi e inklusividat di tambe i tambe loke ku bo a menshoná awoy Marlon ku un hende ta aseptá tòg por ehèmpel un karnaval ku tambe nan ta papia hopi kos malu di dje nos ta aseptá e karnaval nan ta aktua otro over di maltrato violensia relashonal ku nan ta wak e otro ku nan ta wak Esun ku ta su orientashon seksual ku no a kometé niun nada robes. Precies. Semper mi ta bisa, ami ta un hòmber, mi stima otro hòmber, nos amor, nos relashon no ta hasi niun otro hende ni un daño. No kometé un krimen. Si, mi ta puntra kiko ta e problema. Mi a di, ami ku mi pareha den mi kas stima otro, bo ta hasi ni un daño. E for tiene ku ta repunsha, tiene ku abuso, tiene ku ta maltratá, violensha, droga. Anto ami lo tin problema. Ke mende tin mi ta pensa ok, e nan si nos ta hopi dubbel den esei si. Si. Awor komo Santa kere nos tin ku atendé ki parti di e inklusividat di ban denunsiá homofobia i krea un Kòrsou mas inklusivo? Kon nos tin ku kuminsá ku e muchanan? Eigenlijk foi na skol no, pa nos bai kuminsá e abou abou. Ki nos tin ku hasi? Mi ta kere nos tin ku habri e kombersashon, ku nos tin ku kuminsá papia over di seksualidat en general. Dus no solamente seksuele voorlichting, pero dus over kon bo ta haña un yu, pero tambe gewoon over di nos kurpa, over di nos bo identidat, e orientashon seksual, pero mas breed ku nos ta papiando awor, mas amplio ku nos ta papiando awor aki over di dje. Anto, komo foko nos ta mira ku ta hopi difísil pa drenta skolnan pa papia over di identidatnan seksual. Tin algun skol ku no ke nos, anto esei ta un. Ken bo sa purba? Sí, nos ta tin un proyekto, pero esei e di laster añanan si ta bira mas difísil pa drenta skolnan. Mi tin ku bisa ku den pasado foko a den skolnan sí, e tempu aki por ehèmpel ami ta den te viva ainda, pero den e temporada. Den pasado añanan nobenta, 2000 nan te ainda, te 2010 nan tambe su kos den skolnan, pero tin bia e tabata ku un dosente tambe importante, anto e tabata invitá wen di foko bin skol. Awor aki Cura Plus, mi ta menshoná nan un bia mas, pasobra nos traha hopi estrecho ku nan, nan ta vooral riba hiv ku aids por ehèmpel, nan tambe tene difísil pa tene skolnan, nan tambe ta logra den skol tin bia, pero basá puramente riba un dosente individual ku ta importante pa e bini. Aktividatnan ta hasié sin ku direktiva di skol nan sa mes, ke un tiki ilegal ta papia, si, skondí. Si. Ora eigenlijk nos tin ku pakeá mas mas amplio. Precies. Pa e mester ta den e curriculum. Mi ta kere tambe gewoon den nos nos ku nos mes tin ku kuminsá papia over di e over di e tópikonan asina aki den ku bo amiganan ku bo amigunan. Si tambe mi tambe ta menshoná Cura Plus, pasobra nan tambe ta gewoon bai snack, tur nan ta habri e kombersashonnan ku e hende hòmbernan ku ta sinta na snack. Mi ta kere así tambe nos tin ku fasilitá mas e kombersashon ei, tambe gewoon via awor ki internet ta asina tantu importante ku nos tur ta kasi nos tur ta usa el, mi ta kere òk tambe riba e nos tin ku usa e poder di internet mas, anto e programanan manera esaki tambe ta hopi balioso. Pa nos por papia over di e temanan di tabú. manera nos identidat seksual, pero gobièrnu tambe tin un tarea grandi, anto mi ta kere tambe, so no solamente ku bo tin ku kuida pa bo siudadanonan, esun ku tin mester di e yudansa èkstra, pero tambe gewoon pa e organisashonnan ku ta hasi e trabounan tambe pa bo sostené nan. Esei ami lo ke mira mas. Pero pero bos bos tambe ta kere ku e homoseksual, esun biseksual, esun lesbiana, ku nan tambe mester yuda muchu mas tantu den e parti di inklusivo aki dor di habri nan mes ta habri pasobra wak den e programa aki mi a purba haña diferente pero eyfo nan ta papia un kos pero nan no ke ta dilanti kamara. Di un banda bo tin rason señora Diaz. Di manda bo tin e rason, anto p'esei nos ta den foko tambe, p'esei nos ta nos ta nos tin nos proyektonan ke mi si sigur nos komunidat LGBT nos tambe tin un tarea den esaki. Semper mi ta bisa tur hende ku bo ta kòrda bo mes, por ehèmpel ami mes fui ki dia promé bo a sinti ku bo ta bo ta gusta hende hòmber komo mucha hòmber diesdos diestres aña pero bo no ta tin nòmber pa e kos bo no ta komprondé bo ta tin estraño òf a es normal anto te ku Shete ocho aña despues pa bo konta bo mayornan por ehempel abo mes ta trata di mester shete aña pa bo kustumá ku e pa bo deal ku e kos ke men sosiedat tambe mester di tempu pero e ora ei bo tin ku bisa si ke men di bo tin rason nos tin ku sali mas dilanti mester di mas kara mester di hende ku ta ku no tin bèrgwensa ku ta bisa si esaki mi ta. Mi a nase na Kòrsou, mi ta paga belasting kinan, mi meresé un lugá den sosiedat, anto mi no ka skonde niun parti di mi mes. Esei ta importantísimo. Ke manera un parti grandi tambe di nos proyekto ta kontra homofobia pa empoderá nos komunidat tambe, pa nan sinti nan mes mihó. Anto kon nos hasié? Na un manera basta original, kreativo, nos a hasi un kurso di skibimentu. Nos tin un grupo di un binti hende homoseksual, un. Kuater of sinku hende hòmber, mas tantu hende muhé, anto un transgender den e grupo, anto nan a skibi skibi poesia, skibi kuenta keseinan, na un manera pa siña traha na bo bo mes pensamentu, bo mes bo mes imágen propio. Pasobra un hende ku tin su balor, un hende ku sa ke tin balor komo hende, no ta aseptá nan trata di malu. Pero un hende ku a kere dor di tene na kas ku nan bal nada, tene den iglesia ku nan no bal nada, Tin e pastor bisa ku nan ta bai fièrnu, anto ku nan kere esei, e hendenan ei ta hendenan ku ta skonde i tin bèrgwensa. Pero un hende ku sa su balor, ku sa asina ki mi ta, mi a nase asina ki mi ta bon bon, mi ta hasi hende daño, mi ta un bon yu Kòrsou, niun otro hende no tin derecho di kita mi bida for di mi, mi ta mi ede ku mi ta. Anto e ora ei bo ta para kla pa, por ehèmpel, bai un kombersashon an. Ke bo tin rason, nos tambe tin un parti den esei sigur. Único cosa cu mi ta pensa ta cu ami ta comprende esey di cu nan tin miedo. Pasobra lo mi conta por ehempel e motibo e cos cu a e mecha cu a cende e proyecto aki tabata mi ta acorda un par di aña pasa ta ta 2018 of 2017 a circula un video viral di un guy hopi yong tin 12 aña cu a wordo sexual y fisicamente abusa dor di un par hopi mas grandi cu ne. Anto e video a bai viral, un kuater gai a bati un gai, bati un gai. Anto Kòrsou a rabia, protestá, si abuso di mucha, teribel, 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 teribel. Pero tiki hende a bisa si, pero di unda e koi ta bini? Dikon e gai di sinku aña ta ku nan tin e derecho di bati e gai di dos aña ei? Dikon nan ta kere ku nan por siña? Pasobra e gai ta un. E palabra mariku tòg ke men e no tin balor, ke men abo ta un hende ku ta no bal nada, ke no tin e derecho di abusá di bo, di viola, di dal bo, di maltratá bo. P'esei nos di no tin ku bin ku un proyekto, pasobra Kòrsou ta asina leu ku nos ta nos ta rabia ku e abuso si, nos ta haña duele, pero nos no ke wak di unda e kos a bini, di unda e violensia a bini. E violensia ta bini dor di e pensamentu ku un hende homoseksual no bal nada. Anto e pensamentu ei ta wòrdu Lantá den e kultura, un kultura machista ku ta bisa ku hòmber ta hòmber, anto homoseksual no ta hòmber, ki manera no bal nada, un muhé lesbiana no ta un muhé e bal nada, i den iglesia ku ta siña nan ku ta piká, traha dor di diabel nan ta bai fièrnu. Sí, sí. Nos ta bai un rato, nos ta duna chèns na esnan ku ta hasi nos programa posibel i nos ta bin bèk serka Malon i Nelly pa nos, mi ke sa por ehèmpel, Kon grandi e e grupo aki ta na Kòrsou òf si si nan ta si nan ta si nan ta envolví ku ku foko? Bo sa anto e parti di inklusivo aki ku bosan ke pa e hinka den e pueblo, kon bosan ke bai logra esei? Nos ta bin bek un djis. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lapdemet, Lapdemet ta yega serka bo. Nos a sinta ku Marlon Reina i ku Nelly Rosa di Foko. Nos ta papiando riba e homofobia i kiko nos por hasi pa hasi nos pueblo inkluso, pa hendenan komprondé ku ser lesbiana, biseksual, homoseksual, transgender no ta un malesa, no ta un kriminal, simpelmente ta nan orientashon seksual. Nelly, Marlon, konta mi mas òf ménos kon grandi e komunidat aki ta na Kòrsou. Nos no tin sifranan eksakto na Kòrsou, pero den otro paisnan nan ta nan ta kere ku ta ongeveer entre sinku pa dies por shento di un poblashon ta tin un Orientashon seksual diferente. Ku no ta hetero. Pero eigenlijk nos tambe ta ga uit van di e sifranan ei, di e persentahenan ei. Dus nos tambe ta kere ku ta e ora ei. Alrededor di nuebe a dieseis mil hende. Na Kòrsou. Na Kòrsou. Ora bosan organisá aktividatnan, bosan ta un bista mas o ménos kon grandi e komunidat ta, kuantu hende ta bin? Òf tin nan ta keda skondí? Bosan tin diferente tipo di aktividatnan ku ta cater pa e grupo. Por ehèmpel nos tin e Gay Pride tur aña na Kòrsou. Anto durante e Pride Walk por ehèmpel, e laatste bia ku ta tin ta 2019 ta tin un seishen, shekeshen hende por ehèmpel na e kanamentu. Anto e Pride ta sera ku un fiesta ku ta tin mil hende ongeveer e fiesta, di kua un parti ta turista tambe natural. Bo no tin un bista general eigenlijk. Prome ku Foko tin orguyo un e asosiashon e tempu ei tabata Mario Kleinmoedig, Deli Ferdinandus nan tabata gui'é den añanan nobenta, anto den nan pik tabatin kasi treshen kuatershen miembro ku tabata ta aktivo. Den aña nobenta tambe ekonomia a bai malu, hopi hende a bai Kòrsou, a bai Hulanda, a bandoná Kòrsou, anto tin bisa si ku lastimamente un grupo grandi di nos E komunidat aki ta bai, no? Ta bai afó, si. I nan ta mas aseptá, no? Sigur, esei no tin duda, si. Ke men di e ora ei anto ya tin e ta bisa bo tambe bai Hulanda numa si bo ke. No, so di mi tambe, si. Pero ke men di si, ta asina ku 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 no tin un bista general, ke men di den esnan aktivo tin un par di shen hende degelijk. Esei ke men di ku tin, si bo wak e sifra di, por ehempel esun di mas chikitu, 5% di 9000 hende, ke men di tin un miles di hende ku ta skondí. Anto mi ta kere esei ta e realidat di Kòrsou. Wak, bo tin hopi hende ku tin sèks ku e mesun sekso, esei no ta problema. Sèks sèks ku tin hopi hòmber ku tin sèks ku e mesun sekso estando kasá ku hende muhé bo tin hende muhénan kasá ku hende hòmber ku tin sèks ku hende muhé esei ta esei ta sosodé normal hopi na Kòrsou pero mi ta papiando over di enan ku ta E bida e bisa ku nan ta homoseksual òf lesbiana òf biseksual òf transgender ku no ta skonde ku no ta hiba un bida skondí ta o ménos ami Un kos si mi no ta husga mi mente si, ki mende esun ku skohe e bida ei mi no ta husg'é sigur. Ta bo bida, ta bo felisidat, ta bo religion por esei tambe, ki mende ya abo ta bo bida bo ta bo eskohonan. Mi ta kondená si un sosiedat ku ta obligá hende biba asina. Mi ta kondená si un sosiedat ku ta preferá hipokresia i mentira ku e bèrdat. Pasobra nos sa bon bon si ku nan ta sosodé. Pero nos ta preferá pretendé. Sí, anto ora e tapa tapa kara, mi ta komprendé tin bia bèrgwensa, kiko hende ta pensa, pero e kos ku dina ei tin ta kousa hopi tristesa, nan ta kousa doló, nan ta kousa tenshon. Imaginá bo den un kasá ku un hende ku bo no ke ta kasá kuné eigentlik, ku un famia, ku bo tin ku hiba un bida dòbel, ku bo tin ku pretendé di ta un kos ku bo no ta. Tur santu dia e no ta bon pa bo salú mental, e no ta bon pa bo, kimente e no ta bon pa Kòrsou. Bo e parti di inklusivo ei mi ta bolbe bin bèk riba dje, e parti di ban denunsiá homofobia i krea un Kòrsou mas inklusivo. Mi sa ku Foko tin, bosan tin un proyekto ku bosan ta trahando riba dje di hasi entrevista ku ku personanan di e komunidat aki ku bosan ta bai presentá na gobièrnu òf mi ta robes? E bedoeling tabata si, e intencion tabata pa pa verzamel tur e nan historianan, nan experiencianan, pero nos no a ricibi niun oficial. Ok, ken pero tin chance ainda? Wel, nos a dicidi pa stop e parti aki, anto gewoon sigui riba un otro caminda, pero loke si, pasobra mi ta tin si conversacion cu hende, dus bo tin cu gewoon. Persoonlijk bo tin ku personal bo tin ku bai ku hende puntra nan pa su su eksperensianan no ègt mi ta kere dus gewoon pa hende van zichzelf skibi un un relato nan no ta hasiel pero si mi a haña dus di diferente of di diferente hende di algun hende ku mi a papia kuné ku den nan bida personal dus den nan famia e mama no kier a papia mas ku e yu. Tin un hende hòmber ku tin mas ku sinkuenta aña, anto ya kaba mas ku kuarenta aña, su tata no ta papia kuné, anto dus e tipo di di Situashon bo ta yama kuné. Si, òf ku polis asta, ku polis ta yama hende mariku ora nan ora tin tin un kòntròl di di tráfiko, anto ku polis tabata no ya, no ta trata nan bon di un manera adekuá. Awor Nelly, Ba menciona un palabra awor ei. Si bo yama mi, Ambu, bai lesbiana, bai mariku, mi tin ku sinti mi ofendi? Pa mi mes ami no ta haña e palabra nechi pa bo atende ku hende asina, pasobra bo tin un, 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 komo ta bisa? Un. You curse it off, kon ta bisa? Si, e ta desaproba algu, si. Ok, e manera ku bo ta, segun mi ta e forma ku bo ta bis'é, no? E palabra mariku por lo general ta usa pa ofendé un hende hòmber, tòg? Aki na Kòrsou un mariku no ke men di per se un homoseksual, esei ke men si originalmente, pero e palabra mariku ta usa pa ofendé un hende hòmber, pa kita su hombresa for dje, ke men di e no ta algu bon, pasobra ta hasi fásilmente daño, ke men di. Ke mende segun abo e ta mi mes ke mende ku mi meresé despresio, ku mi meresé wòrdu ofendí. Nos ta un sosiedat ku ta haña ku tin boka yen over di rèspèt, ku dignidat, kontra diskriminashon, trata hende bon, trata hende malu, respetá nos, pero tòg nos ta haña ku e grupo ei sí meresé wòrdu ofendí konstantemente. Polítiko ta ofendé nos, den komedia nos ta wòrdu ofendí, ridikulisá. Nos ta wòrdu ofendí na radio, na televishon i iglesianan tambe ta hasié. Ki manera ta den un sosiedat ku a pasa den sklabitut, rasismo, seksismo ku tur e kosnan ei ku ta eksigí igualdat, ku ta eksigí rèspèt, ta hasi normal pa e grupo ei sí ta mal dje, ofendé, ridikulisá. Anto esei ta einan nos tin ku yega, no? Ku ki tipo di Kòrsou bo ke? Ami ke un Kòrsou ku tur hende tin balor. Ke mi ta importá na mes. Anto ke mi di bo pregunta di kon ta hacemos inklusivo, pues esei ta e meta di Foko Natural. Wak, bo no ke, por ehempel, fiestanan gay, por ehempel, bo bo no ke un fiesta gay eigenlijk, bo ke un bo ke bo ke un pais kaminda hende por ta na mes tur kaminda, esei ta loke bo ke. Mientras mientras bo no ta einan ainda, bo mester tin kosnan asina, por ehempel. Tin trabou, bo sa tin trabou basta duro. Sigur. Wak, por ehempel Hulanda ku ta un ehempel di esei, a tuma sinkuenta, sesenta aña pa yega kaminda nan ta. Ke men di e ta e ta un proseso. Natural, bo no por tuma sesenta aña na Kòrsou pasobra nos ta rònt mundu tambe así, tòg? Semper mi ta usa e ehempel di tatuahe. Dies aña pasá e tabata un tabú, niun ta tene, anto awor ki tur hende tene. Ke men di tin kos ku si ta bai lié den e situashon pasobra bo ta parti di mundu, bo no por sera wens pa mundu. Bo hóbennan tabata tin internet, bo no por sera wens pa mundu, danki Dios. No ku bo tin por norma i balornan, anto ami ta ami ta un Kòrsou orguyoso, mi stima Kòrsou, mi ta para pa nos kultura, pero e partinan di kultura ku ta ofendí, ku ta oprimí, ku ta saka hende afó, tin ku traha riba nan. Mi ta kere. Sigur. Anto kon ta problema? Kon traha nan no sigur Si. Kua ta boso próksimo proyekto? Wel, ami mes ta den envolví ku e grupo di hende muhé, no mi por sey lesbiana, mi no mi no gusta e palabra lesbiana pasobra no tur hende ku a nase den un grupa femenina ta identifiká su mes ku tin amor pa un hende muhé, ta identifiká su mes komo lesbiana. Pero pa e grupo di hende muhé queer na Kòrsou nos a lanta un un Facebook group Kambrada. Anto e palabra kambrada mes ta bin for di nos mes kultura. Anto esei ta hasi eigenlijk e ta para pa un un relashon íntimo òf seksual entre dos hende muhé. Òf bo por yama tambe un un persona ku bo tin e relashon íntimo un bo kambrada. Dus bo ta hasi kambrada anto nos ke pa e palabra ei bin bèk den nos komunidat. So awor ku bo menshona mi ta sa ey ta ta eksistí e palabra bèrdat. Sí, anto nos no ta usa el mas pero mi ta kere hopi hende ta sinti òf hende muhé ta sinti su mes tòg sigur ku e terminologia di kambrada en bes di lesbiana. Anto ku nan nos ta hasi, nos ta aktivo, anto nos ke konsientisá nan over diferente tópiko ku ta ku ta ya ku ta tin te maken ku nos bida. Nos ta hasi entrevista, pero ta solamente e grupo di den kambrada so pa wak. Sí, dus lastu siman pasá. Nos ta tin un entrevista ku un artista non-binary, anto un hende non-binary ta un persona ku no ta identifiká su mes komo òf hende muhé òf hende hòmber, e tin tur dos den dje. Anto den esei a sali dilanti pasobra hopi hende ora nan mir'el nan ta kere ku e ta un hende hòmber, pero su kurpa físiko ta hende muhé. Anto ora e tin ku bai baño, ya. Si e ke bai esun di tula di hende muhé, nan ta sak'é. Of e ta wòrdu, e esfera ta asina tenso, negativo, ku e no ta sinti su mes sigur den un baño di hende muhé. Pero den un baño di hende hòmber tampoko, ya, tin bia, of nan ta kit'é, e bewakernan mes tin bia ta. Bis'é van, oh nee, bo no tin ku ta akinan, bai einan. Dus e ta e ta henter un kos gewoon bo ke bai toilet pa hasi bo, ja, hasi bo kos, anto e rei ya kaba e kos ei ta bira un algu, ja, tenso. Anto p'esei nos ke bin ku un tòg un proyekto pa toiletnan género neutral, òf in ieder geval papia over di esei, pasobra tòg tin hopi hende ku tin e eksperensia aki. Sí, por ehempel, E artista aki ta wende ku asina ta dansa, asina ta, no tin nada, no ta un kos, no ta un statement, ta e ta su mes, pa ora e ta su mes, nos por platse, anto e punto ta ta tene asina den nos den mundu tur tempu, tur tempu ta tene asina den mundu. Oprimié, kibr'é, hasié un kos malos i malu, anto e religion europeo nos a tum'é aki na Kòrsou, kristianismo, pero e nai ta tei semper i nos ta tei semper tambe, ke men di anto awor aki nos ta den temporada ku nos ta papia kos, e kos di un nòmber por ehèmpel non-binary, pero e ta tei semper si. Segun mi un kos masha importante den e kòmbersashon aki ta, nos tin ku siña respetá otro. Segun mi, si nos kuminsá apliká esei, nos ta yega hopi leu. Mi tin ku aseptá bo pa loke ku bo ta, mi tin ku aseptá bo pa loke ku bo ta. No pa solo, no pa bo, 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 bo e, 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 e sentimentu seksual ku bo tin, pa esun ku bo tene, pa bo koló, bo kabei, bo kultura. Bo no a kometé nun krímen, ke mester, nos mester kuminsá duna otro e rèspèt ei. Anto, anto p'esei nos ke e diálogo, ke mende nos proyekto ta kaba ku un diálogo tremendo òf grandi. Nos ke un diálogo, nos ta, nos ta bira parti di aliansa kontra violensia doméstiko, pasobra, pasobra bo ta mira hopi violensia doméstiko kontra nos grupo, den pareha tambe, pero foral di mayor pa yu kontra yunan ku ta tin bia e ta abuso seksual, e ta e ta abuso di mucha, pero tin bia e mucha e yu ta mayor di edat kaba, pero tòg tin violensia òf tin. Tin diskriminashon, tin opreshon, ke men di nos ke nos ke deka den e núkleo di aliansa ku ta trabajadornan sosial, polis, kadena hudisial. Nos ke bai tambe serka serka dosente skolnan, direktor di skolnan, trabajador sosialnan, gruponan di hende muhé. Sindikatonan pasobra tin hopi tentamentu i bullying den nan trabou tambe. Tin tambe hopi hende ku tin bèrgwensa òf miegu na trabou. Anto mi ta kere ku sindikatonan ku ta pretendé ta para pa tur trahadó tin ku papia ku esei tambe. I tambe nos ke hasi un diálogo ku e nos lider religiosonan pasobra mi tin. Meskos ku mi ta pidi rèspèt pa mi sosidat, mi pidi rèspèt pa nan religion tambe. Ke nan tin religion, por ehèmpel, basá riba un buki, nan Beibel, esei ta nan nan religion, nan pensamentu, nan tin derecho di esei. Anto nan ta predik'é, mi ta hasi, mi tin rèspèt pa esei. Mi ke djis papia ku nan over di, pa nan pensa over di e konsekuensha di nan palabranan, por ehèmpel. Ku por ehèmpel ora si tin hopi mucha homoseksual ku ta trata di mara nan kurpa, por ehèmpel, Pa nan pensa over di e konsekuensia di nan palabranan, por ehèmpel. Pasobra mi tin sigur ku e pastornan no ke esei. Mi tin sigur ku nan, nan, mi ta komprende ku nan tin nan, nan pensamentu, nan moral, nan ke siña hende nan moral, pero mi tin sigur si ku nan no ke pa hende odia nan mes dje tantu ku nan ke mata nan kurpa. Ke hende, mi ke bai un diálogo ku nan over di eseinan, por ehèmpel. Anto mi tin sigur ku un, un lider religioso real, ku ta kristian di bèrdat, Ke papia ku mi ta mira ami komo un hende mesun kuné ku ta papia ku otro. Ke men nos ta invitá nan tambe pa un diálogo. Basta boso tin basta trabou. Sigur. Si, nos boso tin un kaminda basta basta largu pa kana pa un tema asina importante pero tòg un tema ku nan ta konsiderá komo un tiki kontroversial. Ainda, 2021, si. Ainda, pero un bia mas mi tin ku bolbe bisa ku rèspèt pa otro nos tin ku yega leu. Nos mester logra. Nelly, mi ta gradisí bo. Malon, mi ta gradisí bo pa pa tabata den nos programa, pa nos kibra ke tabú aki di homofobia. I danki na nos hende na kas pa sigui. Por último, un kos, nos sentro ku a kabi habri na Mahaai. Ok, sí, bo ta den sentro. E ta habri pa tur hende, e ta habri pa tur hende, pa homoseksualnan, pa nan mayornan. Bo sa haña bon koperashon pa habri sentro aki, no? Sigur, sigur. Danki pa esei tambe. Pero e ta pa tur hende, pa mayornan, pero tambe pa un hende ku tin un pregunta, ke konosé nos, nos ta nos no ta skonde mas, nos ke nos ke pa tur hende bini serka nos. Bon? Ok Malon, Nelly, danki pa kompartí ku nos hendenan, danki pa yuda nos kibra e tabú i danki na nos hende na kas pa sigui otro programa Tabú, e bia ke nos ta papia ku Marlon Reina i ku Nelly Rosa. Danki, te próksimo bia.